guys, time for moral story. Pini abangke neli hadi arnisi het book fair kedun along achili akitap so-an mati di, lapen achili aphan jongsi than setame lake non ako kebuji jilang, lasi nanglitum aphan alang ingsek si ako hedi nanglitum aphan si laso atomo so abangke nangche-share po pulo don marlitum. Laso atomo ke neli aphrang hostel dobom ahut pusitame hedi boys hostel along ke laso skit abangke klem-etlo, laso apot ke aphrang ke Twinkle alongsi lahai atomo lahai kedun, non abangke kitap akethe pen along abangsi neli porhe longlo. Atomo ke lason henlo jo, ahut isi inut akurusar mate Brahmon amonit hedi bang hem arnam ardom pidamlo, si-arkli dam jat jat det pen kachevang ahut abangke hedi bi si nangparphang tanlo. Amat laso bi nangparphang tanlo, mane gift nangkelodunlo hedi dak arnam kardom dam ahem pen hedi. Amatsi tovar ebeng abang hedi bang kethom adakai mate kachonghu amonit atum aphan chetonglo. Halatum ke kachonghu amonit atum ke kecheng pen chingvai-etlo. Amatsi kedo ta keton adim ta hedi kaprek kaprek a-point alongsi latum ketonlo. Amatsi kechengsi kachonghu amonit abangke hedi la number 1 abang pulo. Bai kachoklu ta laso amonit ke nangli ke chelon lele kurusar amonit set le kosonsi nangke lake methan akithi le le nangchethok along nangparphang tanlo pulo. Amatsi ahok ta kalang arejim ako pu chekhelai bom la bom le hedi lake bi si nephan nangkelodun le pu. Ako damthu bomlo second amonit halaso akanghu amonit athip si abang ta hedi pulo, o lake chainong aso si abang nang bahar tanlo, chelon le ong an arleng hai nangli ta pulo. Amatsi are ne mek tong kechokche ma laho, ne ke bi si kevan tiko pu bomlo, thakdun bomlo. Ako third point vang ta, o phere meme ong nangke kopi api si kevan tanlo ma lake ko pu ajatlo. Amatsi ahok ta dam bom amatsi di laso amonit abangke di ahok tin koklo. Ahok tin koklo, oi ne ke kosonsi methan akithi tang, chainong akithi tang, mate kopine monster si neli ke ahi-i api si nangparphang tanlo bon pu ma hedi laso abi aphan hedi tekang koklo tovar abeng alongsi. O ne ke kevan si kechokchelo, nephu si kehingno thupo ho pu amatsi kaphere amatsi di tekang koklo. Amat komatlo ale kelong ke, ale kelong abangke hala bang kethom kanghu atumlo, hala jirpopo bang kethom hedi. Lasi life along ta ahut pen ke lasonlo jo, emethang a-mind che reasoning kori relo pulote hedi, bang pima nangkipu hedi ahok tin kok tahai, lasi me heno pusita emethang setame che-research chet nangji pu alamlo lake, anuttin amonit aphan ta isi lesson lo lake. Lasi pini atomo abangke la-an chotlo don marlitum, jongsi video ning dok pulote like, comment, share pi-ik tha, dome thakme. Bye bye, kurvangthu.